So blue, feel the ocean, just me and you. Sandy beaches, waves so high. Summer love, let's touch the sky. Dance, dance in the summer heat. Feel the rhythm, move your feet. Sun and sand, it's so sweet. The summer days can't be beat. Palm trees swaying, breeze so light. Party all day, dance all night. Feel the sunshine, feel the glow. Summer vibes, just let it flow. Dance, dance in the summer heat. Feel the rhythm, move your feet. Sun and sand, it's so sweet. The summer days can't be beat. Swaying, breeze so light. Party all day, dance all night. Feel the sunshine, feel the glow. Summer vibes, just let it flow. Dance, dance in the summer heat. Feel the rhythm, move your feet. Sun and sand, it's so sweet. Maria! Uy! Careful! Double slip. Double slip. Slide, slide, slide. Ha? Slide ba? Oo. Double slip. Oh, basta dili na init. Ikaw run na run. Double slip. House. Where are we going? We're here na. Run to Lola house go. Go run to Lola house. Teleni! Bless Nay Nay. Nay Iro. Nay. Lag dito niya Teleni pag naa sila titalab. Hoy, wa ka nag-bless kay Nay Nay. Nag-bless lolo lolo. Where is Lolo! Nagpalit ko. Bless Lolo, bless Lolo. Kamusta po? Okay. Ha? Oh, yan. Lo. Naawa daw siya sa manok. Hi guys. Swimming time sa among cottage to ara. Wala in taas nga kubo. Hoy. Ikoy. Nana si mama, nakita ni mo? Oo. Magilis na ko. Dili, ikaw ra. Ako raman mag-ilis. 20 siya eh. Galawang 20 siya eh. Pero yung motor ko, okay naman. Ugma. Ito lang. Batigir, batigir. Oh, nagkanak na siya nero. Baka na siya. Tesir, tesir, no? Tesir. Terrier, terrier. Apa sa lamigas?
Ligo na lang. Picture, be? Dapat. 1, 2, 3, smile. Ala, dito. Maria, sa Dolphin Maria. Nalo ka naman. May bat. Yung asal dito, bali magkano? 1.5? May motor na tayo. Mamaya magkargila tayo motor. Hindi, kukunin or sasama na lang siya, ganun. Feeling ko hindi yan kakaya. Ano ba yung gagamitin? Sasakyan? Oo. Ano sasakyan? Yung pick up. Ay, pick up yung pang ano nila. Grade 5. Luluran. Kaso saan siya? You can make your hand to you. Bakit daw wala yun? Jealous ka ba? Oh, sila sa Jealous ka ni Maria eh. Ay, ayan! Sige lang, nasa Big Mac mo to. Alam, dugay king bato. Bato koy! Dagaling bato koy! Oh! Oh! Dali koy! Koy, hawa na dira! Hoy! Ano ka lang, alam?
Aray ko. Aray ko. Gamit ang katawan ni Mark. Patalas Ano natin, Jelly? Grabing utong. Parang may kalibangan na ni Mark. Gwapo mo dun, Duda. Mas lalong na in love si Maya. Oo. Binidyo ko talaga. Lo, balik kami. Lala. Lapit lang naman. Pag akyat mo, yun na. Ay, manok. Parang manok yan. We're going to Pineapple. Anong tawagan ako eh? Salamat. Ay, narao. Apple lang. Ikot-ikot ka lang. Ikutan mo lang lahat ng makikita mo hanggat sa makapunta ka sa may pek. Ito lang, itsura pa lang. Oh. Pwede ba tayo kumuha dyan? Ba't yung dalang bag eh? Wala tayo. Pero kumukha talaga kami dito. Dito ako tinuruan mag-motor ko. Yan. Yung pastor. Taga dito ba yan? Hindi. Ha? Sundi daw sila. Nakita ba tayo yan? Pinya. Oo, babait yung tao dito. Tinutulog. Oo. Daming bunga. Pwede mangawat. Pwede naman siguro to. Dito na. Sige, sa una na lang. May parking. Ang labot na lupa. Dito na tayo. Picture. Bigyan mo ako. Okay lang. Hi. Pwedeng kumuha dyan? Hindi. Aray ko. Aray ko.